Qaraqalpaqstandı aydap baratırmız, hey! Hey, Esbosın! Niyaz aǵa! Hámme malların qosıp boldı ma eken? Tek Jumabaydıń malları qaldı. Áy, onıń úyrengen ádeti ǵo. Izimizden aparar. Ayday bereyik. Yaqshı. Boladı, aǵa. Hey! Shú! Kel bılay! Áy, shú! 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 Kel deymen! Qayt bılay! Qayt bılay! Shú! Shú! Shú, ey! Shú, ey! Áy, Esbosın! Ana mallardı qaytarsań ǵo, birewdiń atızına túsip keter. Qaytar! Álqıssa, Ǵárip Shaxsánemge qarap basınan ótken azapların aytıp turǵan jeri qusaydı. Aǵalar, bul keshe Álep shırmannan qus bolıp men munda ushtım da keldim, kelgeli, oha, keldim. Yar jolında japa shegip bul jannan bir yar sawdasına túshtim da keldim, kelgeli, oha, keldim. Álepten shıqmısham munda kún erte, Kerbala shóline keldim kún orta, kelgeli, kún orta. Bálentten juwırıp, páslerden júr tayaw, bálent-bálent tawdan astım da keldim ene, keldim ene, o, keldim ene, o, keldim. Sawzımdı kóterip kirsem qoynına, qurban bolsam yardıń qáddi-boyına, kelgeli, boyına. Ǵárip ashıq Shaxsánemniń toyına, yaw, máwlen qanat baylap ushtım da keldim ene, keldim ene, o, keldim ene, o, keldim. O, keldim ene, o, keldim. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qay balasań? Aǵalı-inili Iyshan awıldıń padashlarımız. Atıń kim? Esjan. Kimniń balasısań? Sheriwshidegi Qospolattıń. Ózimizdiń bala ekenseń ǵo. Áy, kóziń ázzilew me? Awa, aǵa, eplep ayaq jolımdı kóremen. 5 jasımda oń kózime shırpı-jıńǵıl tiyip edi. Soń shep kózime de ótti. Jasıń neshede? 16da, aǵa. Duwtar sherte alasań ba? Bar bolsa úyrenip ketetin shıǵarman. Házirshe duwtarım tayaq. Qosıqtı qalay yadlap júrseń? Inim oqıp beredi. Al men yadlap alaman. Bárekella, balam. Ayta ber. Qosıqqa usınday keń jazıq dala kerek. Kemliktiń kamalı bar degen. Ele el tanıǵan úlken baqsı bolıp keterseń. Áwmiyin, aǵa. Aytqanıńız kelsin. O kim-o, ajaǵa? Tanımadım kim ekenin. Ákemizdi soradı. Ózimizdiń bala ekenseń dedi ǵo. Shú! Kel deymen! Shú! A, bala. Á? Qayaqqa baratırsań? Mal qosıwǵa. Kimniń balasısań? Tolıbaydıń. Ákeń neshede? Qáydem, 50den ótken shıǵar. Onda ákeńe sálem ayt. Qaytadan tósek jańartıp kórsin. Bálkim, ata dańqın shıǵarǵanday bir ul perzentli bolıp júre me? Shú! Haw. Áy, kim ayttı deyin? Ibrayım bolıs dey ǵo. Shú! O, bu ne? Baǵana Gúlsánem sheshemiz zeren berip jiberip edi ǵo. Nege? Aq eshkisiniń jelini awırıp júrgen eken. Ílaǵı emip qoymasın, sawıp taslań dep edi. Qayaqta eken ol eshki? Zerendi ustap tur ma? Tawıp qaytayın. Es bolsın. Úwe. Ne maǵan qaramay aydap ketesiz? Sonda erte turmaysań ba? Bir qusap. E, men senler qusap kisingendey jatqanım joq, e. Uyqım qanǵan waqıtta turaman. Iyshan atam bizlerge bóten kisi emes. Há, eki tóp bir qalǵanın shıǵar júdá. Hey, hey, o ne? Ne qılatsız? Ey, es bolsın, saǵan aytaman. Ne we? Kórip turǵan joqsań ba? He, áytewir de biziń apam sıyırdıń súti azayıp ketti dey beredi-aw. Biziń sıyır keshikken soń, endi eshki sawǵa óttińiz be? Bizler qam sút ishpeymiz, Jumabay. He. Onnan qala berse, iyesine biyruxsat. Onda ne? Shiyki sút deseń, mına láket kózge quya ma? Há? E, Jumabay! Ne, Jumabay? Ne kózińdi alartasań maǵan? Ótirik pe láket ekeniń? Láket, láket! Iyshan soqır, iyshan gór! E, bu ne? Gúlsánem sheshem, ayaq baspaytın jerge tók tastań dep edi ǵo. Kórsetemen ele senlerge, qanǵa sataman, jetimekler! He, az boldı ma? Aǵa! Há, aǵa! Ne? Ayta ber. Saǵan Ibrayım bolıs sálem aytıp atır. Aw, Alla jarılqasın. Haw, táwir ǵo. Bolıs qaynaǵa seni tanıp júrse. Tanıydı eken, apa. Aw, aytqanday, ol meni tanımaydı ǵo. Haw, tanımasa sálem ayta ma? Ey, bala, ras aytıp tursań ba? Taǵı ne dedi Ibrayım bolıs? Basqa hesh nárse aytpadı ma? Ayttı. Ne dedi? Jasıńdı soradı. He. Soń ákeńe ayt. Qayttan tósek jańartıp kórsin. Bálkim ata dańqın shıǵarǵanday ul perzenti bolar, dedi. He. Bermen kel. Haw, aǵa, men ne qıldım? Bermen kel deymen. Qoysa, aǵa. Bermen, ne jawırdıń tuwǵanı. Naǵıp bolıs meni tanıy qoydı desem, mássaǵan. Aǵa, jazıqsız balanı urǵanı nesi? Jazıǵın sheshesi túsinbegende, balası qayaqtan bilsin? Há, jatırına tartqan jaman. Ókele bolmaydı-aw. Júre ǵoy, shıraǵım. Aǵańnıń ashıwın bileseń ǵoy. Iyshan ata! Esjan! Oy, Esjan balam! Tura ǵoy! Assalawma áleykum, Iyshan ata. Ow, uyıqlap qappan ǵo. Uyqıńdı ash, balam. Búgin mal baǵıwǵa barmay-aq qo. Esbosınnıń qasına bala qosarman. Ibrayım bolıs adam jiberipti. Ernazar baqsıǵa shákirt bolasań. Ya? Tezirek shay-payıńdı iship al. Boladı, ata. Iyba menen sóyler sózdir-aw dep. Kirpigiń neshterdur daǵı, baǵrıma qadap, baǵrıma qadap. Kózleriń munawwar, tishleriń sádebe, Toqta, toqtap tur. Ey, kózleriń munawwar, tishleriń sádebe, Íshqı otan-aw meni taǵı giriptar ettiń-aw, giriptar ettiń. Áne, so Muwsa Seniyardıń parqı-ám usı jerde. Eń ayırılatın jeri-ám usı jerinde. Túsindiń be? Muwsa Seniyarı qaraqalpaqtıń namalarınıń ishindegi eń shıńı. Bunı ayta almaǵan baqsı ózin baqsıman dep aytıwǵa bolmaydı. Ya Alla, Qudayım-ay. Ya, bismilla. Qudaǵay! Á, qudaǵay! Úydemiseń, qudaǵay? E, nan salıp atır ekenseń ǵo. Aman-saw otırsań ba, qudaǵay? Ishleriń saw ma? Shúkir. Kel. Tórleń. Boladı, boladı. Aw, nanıń kúyip ketpesin, qudaǵay. Ay, bir xabar alayın dep kiyatırǵanım. Kele ber, apa. Tórley ber. Bismilla. Ulbiykejan kórinbeydi ǵo. Bar ǵo. Ya Alla, shúkir Qudayım-ay. Qáne, qudaǵay, ázzetti abıray, abıraydan ayırmaǵay, toy-tamasha waqtı xoshlıq bolsın. Ilayım, áwmiyin. Aman-saw otırsań ba, qudaǵay? Úy-ishiń saw ma? Ózlerińiz saw otırsızlar ma? Shúkir, shúkir. Házir. Quman da qaynap qalǵan shıǵar. Yaǵaw, qudaǵay, nanıńdı sala berse, shay bolsa ishe berermiz. Pay, kúyip ketipti-aw. Qudaǵay. Sińlim dey beriń, apa. Bir ayttıń, indemedim, eki ayttıń, indemedim. Haw, ele qoy noǵayda, sipse toǵayda. Jan da awızdan shıǵadı, lebiz de awızdan shıǵadı degen, sińlim. Bókeshjannıń ákesi kózi tirisinde toǵız tuwar mal berip, nan sındırısıp ketkenin óziń jaqsı bileseń. Men búgin mázi kelip otırǵanım joq. Sol gápti jańartayın dep kelip otırman. Toǵız tuwar bolsa, 10 tuwar etip qaytararmız da. Gúldey qızımnıń ómirin zaya etip, óle-ólgenshe soqır jeteletip qoya almayman. Óytip ási bolma, sińlim. Meniń balam óytip jetelenip qalǵan soqır emes. Búgin bolmasa, erteń bir kún kózi jaynap keter. Iyshan atamnıń demine jaynamaǵan kóz aqırette de jaynamaytuǵın shıǵar. Qoy, qaraǵım, Iyshan ataǵa til tiygizbe. Assalawma áleykum, apa. Kóp jasa, qaraǵım. Aman-saw júrseń be? Keldiń be? Ana buzawlarǵa ot orıp ákel. Azannan beri tilin tislep turıptı. Yaqshı, boladı. Haw, shay-pay iship alsın. Shekesi tırısıp baratır ma? Ishedi ǵo, náshebent emes. Apa, jeseń biyday nanım mine. Biraq qızım jóninde saǵan aytar biyday sózim joq. Haw, kisilerimiz nan sındırısqan ǵo. Ya qudanıń keliwin kúteyin be? Ǵarrınıń qazıǵı men. Qansha shıbıqlasań da, mennen uzaq kete almaydı. Balań Shernazardıń izine ermek túwe, Aqımbettiń áwliyesine túnep shıqsa da, xojalıǵın baǵa almaydı. Bile tura qızımdı qor-zar ete almayman. Ásheyin awıl aralas qıdırıp kelgen bolsań, qazan asaman. Yaq, jańaǵı gáptiń izin ala beretuǵın bolsań, áne esigim. Astawpıralla, astawpıralla. Musılman adam lebizin jutpas bolar edi. Zaman aynıǵan shıǵar. Al endi, bolıs aǵa, bul bala áwliyege at aytıp, Qorasanǵa qoy aytıp, kettim-bardımda kórgen jalǵız ul perzentim. Bunıń úylengen toyın jurt awzında júrgendey etip berejaqpan. Bárekella, bere ǵo, Jiyemurat, bere ǵo. Toy qudanıń ǵáziynesi degen. Xosh, oylap qoyǵanlarıń bolsa ayta ber. 15 aylawǵa at jiberemen. Ozıp kelgenniń bayraǵı túye. 12 aylawǵa biye. Toǵız aylawǵa qashar. Bes aylawǵa qoshqar. Jorǵanıń, palwannıń, qoshqardıń bayraǵı da usınday. Barlıqbay, buǵan sen ne deyseń? Men ele Jiyemurattıń aytqan bayraqların aqılıma sıydıra almay otırman. Al endi, Jiyemurat, biz seniń dúnyańdı qızǵanbaymız. Lekin... Haw? Hı? Haw? Ne lekin? Jiyemuratjan, neshege keldiń? Payǵambar jasındaman, taqsır. Tolıp-tasıw suwǵa ǵana jarasadı. Endi parasat penen is tutatuǵın jasqa kelipseń ǵo. Áy, Jiyemurat, sen eldiń úrp-ádetin buzba. Bas báygige tikken túyeńdi toqtat. Awa da, bolıs aǵa. Túyesi nesi? Buǵaraǵan elatta jılqıdan asqan bayraq bolǵan joq. Onnan qala berse, zamannıń baǵıtı bayaǵıday emes. Oyaqta da jaǵday onsha jaqsı emes qusaydı. Buyaqta da zamannıń túrin ózlerińiz kórip otırsız ǵo. Bir tús tús aqırı. Bir tús tús. Taqsırlar, ómir zamanımda berip atqan bir toyım. Men kúnde ul úylendirip toy berip atırǵanım joq. Oyaqtaǵılar menen meniń ne jumısım bar? Áy, olar kim? Jiyemurat baqqal kim? Meniń óytip júregimdi jara bermeń de. Elge ziynetimdi isleyin. Júdá shashqıń kelse, jetim-jesirlerge qayır-saqawat qıl. Áy, bárekella. Júdá maqul gáp boldı. Durıs aytasız, onıń sawabına ne jetsin? Toydıń bánesi menen qılamız da hámmesin, taqsırlar. Sebep penen ash-jalańashtıń qarnı toyadı. Haw, olarǵa sonıń ózi qurban et emes pe? Jiyemurat! Lábbay, taqsır. Sen bizlerdi keńespege shaqırdıń ba? Haw, álbette. Haw, keńesli el azbas degen. Onda baǵanaǵı aytqanlarımdı qıl. Bolıs aǵa, óytpeńse. Ey! Turıń, iyshan aǵa. Taqsırlar, taqsırlar. Men hám eldiń birimen ǵo. Qayaqqa? Meniń toyım ne boladı? Toyıńdı óziń bere bereseń. Ibrayımjan, Barlıqbayjan, sabır etiń. Sóytińse, iyshan aǵa. Otırıń. Ekewińiz de el biylegen ullı adamlarsız. Bir nashúkir bendeniń qátesin keshirmeseńiz, kátqudashılıǵıńız qayda? Aǵalıǵıńız qayda? Jiyemuratjan, altın qabaq attırıp toy bereyin dese, mına bolıs aǵalarıńnıń dúnyası sennen kem emes. Jasıń birazǵa barǵanda jeńilteklik etip qıza berme. Quyısqannan shıǵıp baratırsań. Durıs, toydı sen bereseń. Lekin merekeni el basqaradı. Usı aǵalarıńnıń aytqanı aytqan, degeni degen. Bildiń be? Ájep boladı, taqsır, ájep. Biziki ápiw bolsın, bolıs aǵalar. Sırıshtı buzbań. Sizler ne aytsańız, sol boladı. Men tek pisentimdi barımdı shıǵarayın dep niyet etip edim. Orınsız ısıraptıń obalı bar. Qullıq, taqsır, qullıq. Aw, mına shırıshtı buzbay shaydan iship otırıńlar, taqsırlar. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Kel, balam, kel. Sen, bala, mına otawǵa bara ber. Ay, Jiyemurat, toqtap tur. A, bul otıratuǵın qonaqqa usamaydı ǵo. Bolıs aǵa, men Shernazar baqsınıń qońsısı edim. Aw, ózi qayda Shernazardıń? Sabır et, Jiyemuratjan, sabır et. Shernazar aǵa usı toydı sawıp beremen dep wáde etken eken. Lekin... Ne lekin, a? Ne lekin? Ey, Jiyemurat! Baqsı qattı ayazlaǵan ba, awırıp qaldı. Házir tósek tartıp jatır. Soǵan xabar etip kel dep meni jiberdi. Ne? Toydı kim sawadı? Ornına eshki mańırataman ba? Yaq, bul jerde birewlerdiń qolı bar. Meniń toyımdı masqara qılmaqshı dushpanlarım. Ózi kúni menen talabım da kelispey otırıp edi. Uf. Kim seniń dushpanlarıń? Usı kúnde dos adam bar ma, bolıs aǵa? Bir kóziń bir kózińe dushpan. Shernazarǵa aytıp bar. Topıraqtan tısqarı bolsa, toy kúni erte jetip kelsin. Aytayın. Ol kelemen degenshe qırq burısh salıp, shorpa qaynatıp qoyaman. Boladı. Ay, Jiyemurat, mına balaǵa nan-bawırsaq túyip, bir asım gósh salıp, Shernazardıń payın berip jiber. Shernazardıń ózi keledi, bolıs aǵa. Kelmesine qoymayman da. Alladan biyjuwap is bolmaydı. Tósek tartıp jatırǵan eken, onı turǵızıp, qudaǵa shek keltirme. Meniń toyım ne boladı? Ayaq astınan baqsını qayaqtan tabaman? Baqsını ózim tawıp beremen. Bar, sen jańaǵı aytqanlardı qıl. Haw. Yoǵo, bismilla. Kempir. Haw, ǵarrı. Atlardı tayarla ertlep. Amanlıq pa? Baqqaldıń toyına barayın. Haw, óziń awırıp zorǵa jatırsań ǵo. Hesh gáp bolmas. Bul keselden ólmespen. Esjannıń birinshi márte qurǵa shıǵıwı, sál jerde albırap júrer. Barǵanıń menen xızmet qıla almasań. Qánigúldi alıp baraman. Meniń sol jerde otırǵanımnıń ózi Bularǵa súyew boladı. Xalayıq! Toyǵa xosh kelipsizler! Usınday toy, hayt-mereke bárshelerińizge de násiyp etkey. Toy baqsısız bolmaydı degen. Endigi náwbetti baqsıǵa beremiz. Saltanatım boylım endi Sálbim, sanawar, láblerińde shiyrin endi sheker, pal bolsın. Júziń gúlge megzes endi, boylarıń shınar, shámenler ishinde endi qáddiń dal bolsın. Aw, bala, Ibrayım bolıs qosıq aytadı eken-aw. Esitpedińiz be? Yaq. Oy, bayaǵıda men Aytannıń toyında aqsaqallarǵa ot jaqqısh bolǵanman. Sonda esitip, awzım ashılıp qaldı. E, solay ma? Xalayıq, búgingi toydı Shernazar baqsı sawıw kerek edi. Íssı tán awırmaǵa degendey, tósek tartıp, qattı bolıp awırıp jatıp qaptı. Endi búgingi toydı Shernazar baqsınıń shákirti Esjan baqsıǵa beremiz. Minekey, endi usı xalıqqa tamasha berip, aq júzli, abıraylı bolǵaysań. Aw, Esjan dey me? Bayaǵı Iyshan atanıń shopanı emes pe eken? Áy, Jiyemurat baqqaldıń ne dúnyası bar deyseń? Arzanıraq bolǵannan keyin aldırǵan da. Ey, baqqal jarlı emes, baqqal sıqpar. Sonı bilip Shernazar kelmey otır ǵoy. Áy, Jiyemurat, baqsıǵa pul tappasań, xalıqtan nemewirin sorasań boladı ǵo. Ayttım ǵo, bolıs aǵa, usınday boların bildim ǵo. Sabır et, Jiyemurat, sabır et. Ádep, xalıq taza baqsını tıńlap kórsin. Mesheń-mesheń 7 yıllıń mehnette seniń halıń neshik keshti, sáwer yar. Bir lázzet kórmedi janım ráhátte, aǵlap-yıǵlap kúnim ótti, sáwer yar. Hár bir ótken kúnim bir jıldan ótti, taqat qıla almadım-aw, qararım ketti. Kúnde 100 000 japa janım-aw etti, bilmem halıń neshik keshti, sáwer yar-aw, keshti, sáwer yar-ey. Ey, saw bol, ey! Aw, yaqam sel boladur kózli yaşıma, pálek záhár saldıń-aw ishken asıma. Kúnde 100 000 sawda tústi basıma, bilmem halıń neshik keshti, sáwer yar-aw, keshti, sáwer yar-ey. Haw, mına balada bir nárse bar ǵo. Haw, bolıs aǵa anaw-mınaw adam ushın ortaǵa shıǵa ma? Oy, leketey, dáwran soqırlarǵa qaraǵan eken de. Dawısınıń jaqsı ekenin bildik. Al, baqsı bolatın bolsa, dástanǵa tússin de, dástanǵa. Durıs aytasız. Dástan aytpasa, baqsı bola ma? Otırsańız da, merekeni buzbay. Taza baqsı dástandı ne bilsin? Haw, dástan tıńlamaytın bolsaq, nege keldik? Durıs aytadı. Dástan tıńlamasa, nege keldik bizler? Nege keldik? Taqsır, endi ne qılamız? Dástan sorap atır. Sabır et, Jiyemurat, sabır et. Esjan-ám sonsha waqıttan beri qurı júrgen joq shıǵar. Ey, bala, dástan aytsańa, dástan! Baqqaldıń toyı boladı dep qulaǵımızdı túrip júrgenimiz qashshan. Bolıs aǵa, Ǵárip ashıqtan aytayın ba, ya Sayatxan-Hámreden aytayın ba? Bileseń be? Bilemen. Xalayıq! Onda baqsını dástanǵa salamız. Xalayıq, Ǵárip ashıqtan aytayın ba, ya Sayatxan Hámreden sóyleyin be? Edigeden aytsın. Baqır, baqır, Edigeden. Edigeden ayt, Edigeden. E, otırsa, Edigeden jıraw aytadı. Qırmandáliden ayt, Qırmándáliden. Qánigúl, bar qaraǵım, Esjannıń qasında demew bol. Yaqshı, ustaz. Álqissa, endi gápti Góruǵlıdan esitiń. Góruǵlı Qırmandáliniń Mama kempirden aytıp jibergen xabarı menen qızdıń húzirine keledi. Há, saw bala. Bereket bar. Jawan hár jaydı gezerseń, jawan hár jaydı gezerseń, tárkińnen tutsam-aw neterseń, tárkińnen tutsam-aw neterseń, tárkińnen xabar alǵansha belińnen qushsam-aw neterseń, belińnen qushsam-aw neterseń. Belimnen qushsań qıyarlar, shiyrin janıńdı qıyarlar, shiyrin janıńdı qıyarlar. Lashıńdı shólge-ay qoyarlar, qul dep satsam-á ne derseń, qul dep satsam-á ne derseń. Keldiń be, Qánigúl? Arqamdı tamǵa súyegendey boldım ǵo. Qul kelmes pe satqan jaydan, ashıq dóner me bul joldan, ashıq dóner me bul joldan? Tileseń bermeyseń gúlden, baqshańa-aw kirsem-aw neterseń, baqshańa-aw kirsem-aw neterseń. Aw, ne isiń bar gúlim bilen, gúlim tursın zulım bilen, gúlim tursın zulım bilen. Tarxanalı-ay qulım bilen, seni óltirsem neterseń, seni óltirsem neterseń. Bolısqan aǵanıń ámpeti shıj etpeytuǵın boptı ǵo. Bolmasa, urıwlas qarındası ǵo. Atalas dese? Siyneń ústi ájel oqtı, shıǵıp jaylawsam neterseń, shıǵıp jaylawsam neterseń. Aw, Qırmandáli, keldim tila, sen bir búlbil-á, gúldan gúl-á, sen bir búlbil-á, gúldan gúl-á, men bir sona-ya kóldan kól-á, parlayıp ushsam neterseń, parlayıp ushsam neterseń. Góruǵlı keldi qush kibi, qanatlarıń gúmish kibi, qanatlarıń gúmish kibi. Alǵar bir lawshın qush kibi. Yar seni, Ay, Selimbet. Lábbay, Bolıs aǵa. Berman kel. Ana aqmaqtı shırdı alıp kel meniń aldıma. Ájep boladı. E, seni Barlıqbay aǵa shaqırıp atır. Nege shaqırdı eken? Men qayaqtan bileyin? Júr. E, óziń nashar balasań. Úyińde otır. Qazanıńdı qaynat, qosıq netemiz? Ishki sırıń aytpa hesh bir ladanǵa, sırıń elge jayıp. E, shash kesilgir seniń. Bul elde bas kóterip júre alamız ba, joq pa? Barlıqbayjan, saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata bina bolǵalı bardur degen. Men saz-sáwbetke qarsı emespen. Biraq baqsıshılıq qız balanıń isi emes ǵo. Ey, Barlıqbayjan. Ey, nálet jawǵır. Uyat joq, ábirey joq. Sonsha adamnıń kózinshe dásme-dás aytısıp turǵanıń ne ózi? Ol aytısıp turǵanlar Góruǵlı menen Qırmandáli ǵo. Esjan menen Qanıgúl emes. Taqsır, kelip-kelip meniń toyımdı buzbań. Ey, awzıńa qarap sóyle, Jiyemurat. Men ne, toy buzatuǵın adamman ba? Barlıqbay aǵa, Húrliman qız baqsıdan keyin qolına duwtar ustaǵan nashar bala shıqqan joq edi. Buǵan raqım Qanıgúldiń shıqqanına shúkir eteyik. Shıǵaratuǵın bolsań, shıǵar qáne. Qarındasıń bar ma, qızıń bar ma? Barlıqbayjan, ózińdi bas. Siz benen bizge qızbalıq jaraspaydı. Awa da. Óner degen-ám aǵıp turǵan bir dárya. Aǵın suwdıń aldın bógemes bolar. Hár qurda bir-eki biypasırıq adamnıń gápi dep kewilge ala bereseń be? Esitseń de esitpegendey bolıp otıra ber. Bul kóp degen. Kóptiń awzın jabıw qıyın. Álbette. Qızbalıqqa salıp, nashar balanıń kókiregin qaytarma. Ey! Qapa bolma, qızım. Aǵańnıń ashıwı basılǵannan keyin ózim jatıǵı menen túsindirip aytaman. Bar, qaraǵım, qosıǵıńdı ayta ber. Bolıs qaynaǵa, sizge bir-eki awız arzım bar edi. Áy, ǵarrı. Ne o? Júr. Ne ózi? Júr úyge. Men mına baqsı balanıń anasıman. Qospolattaǵı kelinseń be? Aman-saw júrseń be? Shúkir. Kóz tiymesin. Quda qálese, Esjan jurt ayta júrgendey baqsı boladı. Táńir jarılqasın. Qaynaǵa, balamnıń aldında aǵası joq, jası da ótińkirep baratır. Usı balanı ayaqlandırıp jibere qoysaq, dep edim. Gózlep júrgen ózlerińizdiń qızıńız bar ma edi? Ǵarrı kózi tirisinde Boqlıqtay shıǵanaqtaǵı arbashı bala menen nan sındırısıp, toǵız tuwar mal berip edi. Jaqında barsam, sińlimiz seniń soqır balańa beretuǵın qızım joq dep bet baqtırmadı. Ǵarrısı ne deydi? Men barǵanda ǵarrısı joq eken. Sen qapa bolma, kelin. Men onı ózim tawıp alaman. Lebisin jutqan erkek erkek emes. Ya toǵız tuwar malıńdı tólep elden kóshedi, ya Esjannıń jesirin beredi. Alla jarılqasın, qaynaǵa. Hey, bádbaq sen. Haw! Salamatsızlar ma, qızlar? Sizlerdi kórgenim jaqsı boldı ǵoy. Dım shóllep kiyatır edim. Suwıńızdan bir qultım ishsem máyli me, ha? Suw atlıǵa áperiledi. Eshekli ózi túsip ishe beredi. Haw, qızlar aytsa, jan bar ma? Eshekti o, tam basınan sekirip túsiwge tayarman. Hoppa! Haw! Ishesiz be, ishiń. Qoyıp turıń, jamalıńızǵa toyıp-toyıp qarap alayın. Toyıp-toyıp qaraytuǵın basqa kózler bar. Keshiktińiz. Ol kózler gór bolsa ne qılasań? Mańlaydaǵı kózi gór bolsa gór shıǵar. Biraq kókirektegi kózi shamshıraq. Iship bolsańız, shelegimdi jiberiń. Házir, házir. Sol shamshıraǵıń álle qashan qız baqsı menen ashıǵıwma-ashıq bolıp qalıptı. Mingeniń tırıshańqı eshek, tasıǵanıń gil ósek. Ólmesek shesheń buyaqtan shıqtı ǵo, basıńdaǵı telpek pe desek. Ya. Ásseniy, juwap urǵan tillerińdi, janım, degizip qoyarman-aw ele. Janıńız ózińizdiki. Onnansha ana eshegińizge barıń. Biyshara sennen qalay qutıların bilmey zorǵa júrgen eken ǵo. Ey! Tur! Ey, tur deymen! Azan menen mal aydadım padaǵa, dáste-dáste gúl tasladım dalaǵa. Aytıp barıń biziń yarǵa, jeńgejan, atın taslap ózi kelsin qalaǵa. Aytıp barıń biziń yarǵa, jeńgejan, atın taslap ózi kelsin qalaǵa. Basımda oramal jelbirer yarım, jolıńda kózlerim telmirer yarım. Ayda-jılda kelip xabar almasań, dushpanlar otıńdı sóndirer yarım. Ayda-jılda kelip xabar almasań, dushpanlar otıńdı sóndirer yarım. Qarshıǵa qus qanat qaǵar qıyada, japalaq qus jan saqlaydı uyada. Márt jigitler toy toylaydı el gezip, námárt sazın keltire almas qoyaǵa. Márt jigitler toy toylaydı el gezip, námárt sazın keltire almas qoyaǵa. Námárt sazın keltire almas qoyaǵa. Háy, Rawshan, bolsa atam. Hálek bolmay, ózimdi shaqırtıp qoymaysız-aw. Záńgini basıp turman, bolsa ba. Qáne, qolıńdı ber, hop! Ya, bismilla. Bárekella. Mańlayım, esitip qoymadı ma eken? Zarlıq. Lábbay. Meni taǵı hálek etpesseń. Yaq, taqsır. Sózim sóz. Ulbiykeni bir alsa Quday aladı. Quday almasa, Esjan aladı. Solay bolsın. Esittiń be? Boptı. Kettim onda. Assalawma áleykum. Aw, taqsır namaz oqıp atqan eken ǵoy. Jerimizge bereket bergeysiz. Xalqımızdı aman qılǵaysań. Insapsız bolǵan. Áwmiyin. Allahu akbar. Ya Párwardigar. Assalawma áleykum, taqsır. Wa áleykum assalam. Otır, otır. Ya Rábbim, ázzeti abıray, abıraydan ayırmaǵay bir Quday. Áwmiyin, Allahu akbar. Saw júrseń be, Jiyemuratjan? Qudaǵa mıń qátle shúkir, taqsır. Ózińiz tándarmısız? Kempir. Elteshan shaqırmay-aq qoyıń, taqsır. siz benen tánha másláhátlesetuǵın gápim bar. Jaqsılıqqa bolsın. Ayta ber. Taqsır, toydan aldınǵı oylasıqta Ibrayım menen Barlıqbay bolıstıń shırlaǵanshısı bar eken. Sol aytqan oyaqtaǵılardıń kúni de demde bul jaqqa jetip keldi. Ele de húkimet arasında duzımdı ishken adamlarım bar edi. Solar bir-ekilikte astırtın kelip, tezirek basıńnıń ǵamın je, mal-múlkińdi xatlayjaq dep qulaqlandırıp ketti. Awa da, bir alǵaw-dalǵaw zaman bolıp tur. Endi qáytpekshiseń? Sonnan beri jatıp uyqı joq. Túrkmen ishine baspanalı tursam ba dep edim. Orıs bolshevikler ketken soń aylanıp kelemen ǵo dep. Birewler aytadı, ol jaqtan hám uslap ákeledi dep. Birotala arman ótip kete qoysam ba dep edim. Shemuratjan. Lábbey, taqsır. Úyińnen 40 adım shıqsań, músápirseń degen. Ǵayrı jurtqa jetemen degenshe jolǵa jarar ma ekenseń? Qudaǵa shúkir, usı waqqa deyin túshkirip kórgem joq. Óytip ásik etpe. Ana taza túsken keliniń jolǵa jaray ma eken? Házirshe jarap qaladı. Biraq gúzge qalsa, qurttay náreste menen ketiwim qıyın boladı. Shemuratjan, bul húkimet biziń hám hár bir basqan adımımızdı ólshep tur. Sadaqaǵa, janazaǵa jasırınıp barıp kelemiz. Sóytse de tas tússe talayıńnan degen. Alla taala bizdi basqa janlı maqluqlardan parıqlı etip, aqıl esimiz benen jaratqan. Siz benen biziń kindik qanımızdı usı jerge tamızıp, tuwılǵan jerimizge kózge kórinbes jip penen baylap qoyıptı. Iyt hám iyesiniń esigin qorıydı. Biz insanbız aqırı. El basına kún tuwǵanda sen qashıp ketseń, men qashıp ketsem, bul eldiń paqır-puqaraları dártin kimge aytadı? Házir sol paqır-puqaralar qutırıp tur ǵo. Meniń másláhátimdi alsań, elden shıǵıp ketemen degen pikirden qayt. Taqsır, siziń gápińizge hesh qanday shubham joq. Ózińiz de esitip atqan shıǵarsız. Ebindey atı shıqqan juqnalıraq adamlardıń mal-múlklerin tartıp alıp, ózlerin Sibirge aydap atqan qusaydı. Shımbay bette pútkilley qırıp-joyıp atır deydi. Ómir boyı tis tırnaqlap jıynaǵan dúnyamdı. Shemuratjan, Qaraqum iyshannıń atın esitiwiń bar. Qay jerge barsa da tósek saldırmay, qamıs boyranıń ústinde otıradı eken. Sen de o dúnyaǵa mal-múlkińdi arqalap ketpeyseń. Anaw aǵań Sultanmurat, iniń Qalmurat jeytuǵın nanın zorǵa tawıp otır. Solardıń hár qaysısına bir-eki bastan sawın ber. Aw, taqsır-aw, atadan altaw tuwsań da, watanıńa jalǵızsań degen. Qanalas bolsa da oshaǵı bólek. Toyıma alıp kelgeni tırshańǵıl-aq ekewiniń de. Tappasa qáytsin, joqqa júyrik jetpeydi degen. Tappasa qarızlansın, erteń qaytadı ǵo. Jáne bir gáp. Piyshembige barǵan sayın awılda ótip ketken jasúlkenlerdiń qábirine barıp duwa qılaman. Sonda seniń ákeńniń qábirin taba almay, hár sapar adasaman. Erteń bir kún sen hám keterseń. Balalarıń atasınıń qay jerde jatırǵanın taba almay qaladı. Buǵ-ráhim qolıńda barda, ákeńniń basına belgi sal. Aylanıp keleyin, salaman. Aylanıp keletuǵın jer emes ǵoy barajaǵıń. Onıń ornına jetim-jesirlerge járdem ber. Sadaqa tarqat. Shańaraq bolǵan qız perzentlerińe kómeklesip jiber. Sonıń menen mallarıńnıń qarası da azayar. Iyshan aǵa, tis tırnaqlap jıynaǵan dúnyamdı óytip óz qolım menen shasha almayman. Jasıń qaytqanda eldi tastap ketpe deymen de. Onda ne qılayın? Jetim-jesirlerdi shaqırıp, bar dúnyamdı úlestirip bere qoyayın ba? Onnan da ishime pıshaq urıp, óle qoyǵanımda ne qıladı? tuwısqanlarıńa ber dep atırman. Olar hám sol jalańayaqlardıń biri. Meniń dúnyama kóz alartadı. Onda basqa aytar sózim joq. Bilgenińdi isle. Iyshan aǵa, ápiw etiń. Mal ashıwı, jan ashıwı. Qızıp ketippen. Pátiyańızdı beriń. Iyshan aǵa. Iyshan aǵa. Bere ǵoyıń, taqsır. Iyman bayı bolǵaysız. Iyshan aǵa. O, pirim. Má, mınanı bekkem jerińe salıp al. Bismillahirrahmanirrahim. Qullıq, taqsır. Ketermen bolsań ne ilaj? Endi elge qaytıp oralmaǵıń nagúman bolar. Ólmey bende qalmaydı. Aqıret kúni jaqınlaǵanda balalarıńa wásiyat qılıp ayt. Ústińe jańaǵı tuwılǵan jerińniń topıraǵınan bir shımtım shashsın. Al endi qolıńdı jay. Jortqanda jolıń bolsın. Qıdır ata joldasıń bolsın. Diydar qıyamette iymanın pútin etip, duslastırǵaysań. Áwmiyin. Allahu akbar. Kóp jasań, taqsır. Iyman bayı bolıń. Taqsır, bir jılqı berip tiktirgen seńseń tońım edi. Ózim de iynime suqqanım joq, sizge alıp keldim. Táńir jarılqasın. Alıp kete ber. E, o nege, taqsır? O, sizge arnap alıp keldim. Qurı tabaqqa pátiya júre me? Men Watan gedasınan sarpay kiymeymen. Toqta! A? Kimseń? Assalawma áleykum. Jiyemurat aǵamısız? Qayaqqa baratırsız? Óshir únińdi. Kimseń? Aw, usı awıldıń balasıman ǵo. Esjannıń jorasıman. Iyt dawısı semgende ne óltirseń, a? Ózim óshireyin be únińdi? Oy, oy, Jiyemurat aǵa, atpań meni. Ne qılajaqsań? Jiyemurat aǵa, oy, oy, atpań meni. Jas balanıń baqqanına qalma, ǵarrı. Jiyemurat aǵa. Usınday jas balalar erteń awzıńnan qara qandı keltiredi. Jiyemurat aǵa, atpa, aǵajan. Jap awzıńdı. Hesh kimge aytpayman. Gúnasına batasań, ǵarrı, tiyme. Jiyemurat, aytsa, jora, awılımız aralas ǵo. Aǵańa aytsa, atpas. Qoya ǵoy, ǵarrı. Qolıńdı qanǵa bılǵama. Tiliń Tilińe bek bola alasań ba? Walla, eger bek bolaman. Sizdi satpayman, aǵa. Satsam tilim tislep qalayın, aǵa. Atpa, aǵajan, qulıń bolayın. Aq túyeni kórdiń be? Yaq, kórgenim joq. Kórmeymen hám aq túyeni. Dosmurat, tús attan. Arqandı al. Kempir, at usla. Oybay, ne qılajaqsań? Qoysa, ǵarrı, qoya qoysa. Oy, sen aralaspay tur. Shamurat aǵa, apa, aytıńsa, Dosmurat jorajan, aytsa. Usla ǵarrı qolın. Aǵajan, oy, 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 aǵajan. Tfu! Haw! Tfu! Bul kim eken, ey? Jumabay ǵo, bunı kim qılǵan, ey? Ólip qalmadı ma eken sor qaynaǵan? Jumabay! Jumabay! Jumabay, kózińdi ashsa, jora. Hop! Tfu! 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 Pay, usılardıń usındayı bar da. Kúnde biledi ǵo. Aw, Esjan aǵa! Bola qoysa tezirek! Qashshan kútip turǵanımız. Ha, ne bolıp qaldı? O, jańa ǵo 12-niń paqayın shertkeni. Aǵajan-aw, úyiń menen radionıń arasın esapqa almaysań ba? Kelse tez endi, kútip turmız seni. O, kiyatırman ǵo. Bolsa tez, asıqpaysań ǵo sirá. Oy, oy, Esjan aǵa. O, bir erterek shıqqanda bolmay ma? Qáne, maǵan duwtarıńdı ber. Bayla eshegińdi. Házir, házir, mine. Endigiden bılay bir saat burın aldırıp qoymasaq bolmaydı eken seni. Oy-bo, asıǵa bermese, inim. Asıqpay ne qılasań? Efir degen kútip turmaydı ǵo seni. Oy, oy, sozdıń-aw, aǵa, bunı. Áy, Ibrayım, basqa baqsı artistler joq pa? Aw, Esjan aytsın dep aqsaqallar zvonit etken. Baslıq degen tıpırslap qayta-qayta kelip ketti ǵoy. O, bola qoysa júrse, aǵa. Boldıń ba? Júre ǵoy. Yaqshı, yaqshı. Túsindim. Júr. Bunday hám arqayın adam boladı eken-ey. Kewlim ǵamda, kózim yúz mıń álemde, bir dem shad bolmadım sen yar ketelli. Jismim lárzemdedir, janım sekende, ráhát tabalmadım sen yar ketelli. Kúydirdi, yandırdı ayralıq daǵı, kózim áziz bolıp sarǵaydı, aǵa. Taza ushılǵan nur gúzarlı sharbaǵa, sayran etalmadım, sen yar ket. Aqsaqal, radio tıńlap atırsız ba? Awa, awa, tıńlap atırman. Kim, Ádilbek? Lábbay. Sen eń jaqsı aytatuǵın baqsılardı jıynap teatrǵa apar. Sol jerde tıńlap kóremiz. Eń jaqsı aytatuǵınların plastinkaǵa túsirtip alayıq. Qashan tıńlaytuǵınıńızdı aytasız ǵo? Awa, ózim aytaman. Házirshe óziń tıńlap kóre ber. Yaqshı. Boladı, yaqshı. Baqmadım, sen yar. Ey, sadaǵań keteyin. Alla taala hawazdı ayamay bergen-aw, bala. Áy, endi bunday baqsı 100 jılsız kelmeytin shıǵar. Shernazar baqsı shákirtine pátiya berip atırıp, astına at mingizgen deydi ǵoy. Yapırmay-á, ózi ustaz bolıp turıp, á? Qayıl qalǵanda shákirtine. Meni sen arqalı biledi degen ǵoy Esjanǵa. Sizler kórdińiz be Esjandı? Men kórmedim. Yaq. Men kórdim, esittim hám Esjandı. Biziń awılǵa toyǵa kóp keletin edi. Bolıptı, ráhát taba almadım, sen yar keldim. Ásseniy, átteń, aqsaqallardıń názerine túsip tursań da. Bolmasa, seniń hám sestińe suw quyıwǵa bolar edi. Aha, Qospolatov, Qospolatov. Yasno, yasno. Taqtay menen oń kózińizdi jabıń. Endi mına dóńgeleklerdi kórip tursız ba? Awa. Awzı qayaqqa qaraǵan? Tómenge. Aha, yaqshı, yaqshı. Al, mınawsı ne? Joqarıǵa. Al, mınaw she? Tómenge. O, júdá zor, júdá zor, júdá yaqshı, júdá yaqshı. Endi shep kózińdi bas. Al, al, mınanıń awzı qayaqqa qaraǵan? Al, mınaw qayaqqa qaraǵan? Joqarıǵa. Mına dóńgelektiń awzı ne? Qaptalǵa. Mınaw ne? Bulam qaptalǵa. Mınanıń awzı. Áy, Qospolatov. O! Koncerti boladı! Koncert tek ǵana bir kún boladı! Áy, adamlar! Al, al, mınaw ne? Kórmeyseń be? Áy, yaq. Tak, kórdiń be? Chudo, chudo ul. Chudo, inim. Shep kóziń 50% kóredi. Barmaǵın durıslap sanay almaytuǵın adamnıń 50% kóriwi, bul ele ápsana bolıp ketedi. Molodec! Raxmet, Ivanov aǵa. Bunday boladı dep hesh oylaǵan joq edim. Endi barıp jatıp demińdi ala ber. Boladı, yaqshı. Bir hápte dáriler menen dawalaymız. Maqul. Á, lekin shamalǵa shıqpaysań. Boladı, boladı. Doktor aǵa. Há, ne gáp? Jańaǵı Tashkenttiń koncertine. Ne? Ózi bir kún boladı eken dá. Bolmaydı. Keshte bir zaman barıp kórip qaytayın. Ne, o, ne, o? Nikakoy koncert. Ne tolko koncert. Saǵan shamalǵa shıǵıwǵa bolmaydı. Samal tiygizbeymen. Shekpenim menen búrkenip baraman. Qospolatov, eger aytqandı tıńlamaytuǵın bolsań, sırtıńnan qulp urǵızıp qoyaman. Ponyatno? Yaqshı, yaqshı. Qoydıq. Ты смотри. Al, qalay endi, ustaz? Doktorlar ne qıl dep atır? Quda berdi, qurban Esjan. Ana, doktordıń taxtayshasındaǵı jazıwlar bar ǵo. Awa, awa. Sonıń teń yarımın kórdim-áy. Haw, oń bolsın, ustaz. Áwmiyin. Uzaǵına quwantqay. Qurban Esjan, saǵan qaytıp minnetdarshılıq bildirerimdi bilmey turman. Ey, yaǵ-aw, aǵa. Haw, sen aytpaǵanda, Shımbayǵa bunday doktordıń kelgenin qayaqtan biler em? Haw, júre berer em dá kóringen adamǵa qay balasań dep sıǵalap. Ele ol kúnler umıt boladı, aǵa. Qurbaniyazjan. Haw, qulaǵım sizde, ustaz. Bir jaǵınan kózim ashılǵanına qıynalıp-ám turman. He, nege? Esjan kór dese, burın pútkil qaraqalpaq tanıytuǵın edi. Endi Esjan dese, adam tanımay qaladı ǵoy. Tanıydı ǵo, aǵa. Biziń adamlar at qoyıwǵa bále. Taǵı bir laqap qoyıp aladı. Solay ma? Awa. Al, Qurbaniyazjan. Lábbay, aǵa. Ne edi? Sen keshqurın gewgimdi etip kel. Biraq awqat ákelmey-aq qoy. Maǵan ishten kiygendey bir kóylek, basıma bas kiyim, ústime bir shepken alıp kel. Boladı. Koncertke baramız. Mına kiyimler menen meni dárwazadan shıǵarmaydı ǵoy. Aw, doktorlar baqırıp júrmey me? Bilmeydi. Qashıp ketemiz. Esjan. Ow! Esjan usı jerde me? Awa. Keliń, aǵa, keliń. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Saw barsań ba? Izzet-abıray, abıraydan ayırmaǵay, amanshılıq bola bersin. Ilayım, hámme yaqshı bolıp ketsin. Allahu akbar. Áwmiyin, aǵa. Áwmiyin. Inim, nawqaslardıń barlıǵı dálizge jıynalıp turıptı. Esjangúr usı jerde jatırıptı dep, barlıǵı bir-birinen esitken eken. Bir-eki qosıq aytıp ber, inim. Adamlar kelip turıp edi, inim. Dawısıńızdı, ózińizdi kóriwge háwes etip tur. Aw, qolımda sazım joq ǵoy, aǵa. Onıń ústine doktor ne deydi? Doktordan sorap qoyıppız. Qolıńızda sazıńız bolmasa da, adamlardıń sizdi kórgeniniń ózi úlken gáp. Qáne, júre ǵoy, Esjan. Hámme quwanıp Qalay bolar eken, bala? Kópshiliktiń ıqlasın qaytarmań, ustaz. Bu dunyoda bor bo'lsa yurak bag'ri butun, qog'ozdan uchoq yasama, guldan qilay o'tin. Qadamingga gullar ochilsin. Qog'ozdan uchoq yasama, guldan qilay o'tin. Qadamingga gullar ochilsin. Tanovorni kim aytgan, yurakni kuygan yor aytgan. Tanovorni kim aytgan, yurakni kuygan yor aytgan. Tunlari bedor bo'lib, ko'zlari xumor aytgan. Qadamingga gullar ochilsin. Tunlari bedor bo'lib, ko'zlari xumor. Ey, ey, Qalbay, sen neme alıp ketip qalsań, a? Mına gúdimizarda kiyatır. Tamashań beline tebetin boldı-aw. Meni bileseń ǵo. E, mınaw ma? Sheleke de. E, bul qatnasqan merekeniń sirá tóbelessiz tarqaǵan jeri joq ǵo. Qashan baslandı? Ayta ber, ayta ber. O, Mırqımbay. Tur. Nege turıwım kerek? Tur, tur. Nege, nege? Bosat orındı. Barsa miydi aylandır. Nege, nege? Qaytalap ayt. Men. Ay, ay. Sen men. Ay, ay, ay. Ket, jańıńdı ayamastan burın. Bunıń deni durıs emes eken-aw. Jap awzıńdı. Al, sen neǵıp otır? Áne, basladı. Qáne, bir qosıq tıńlayıq, á? E, sulıw nashar eken, á? E, maǵan qara, bay bar ma eken? Awa, bar. Qaysısı? Há, dápsisi me? Ana palaw qabaq jetip turǵanı ma? Ne bileyin? Ow, bilmeseń aytpa, bildiń be? Tınısh otırsa, jora, mına koncertti tıńla. E, seniń ne jumısıń bar? Otırsa tınıshıńa. Sen kimseń maǵan, júdá? E, Shımbaydı aytsa, Shımbaydı! Áy, jora, Shımbaydı bilmeydi. E, Shımbaydı bilmese, ne kerek Shımbayǵa? Ow, Sheleke, qoya ǵoy sen. Á, bildim, bildim. Bul artistlerge bar ǵo, pul qıstırmasań aytpaydı. Házir, házir, ayttıraman. E, maǵan qara, Shımbaydı aytıp bereseń. Áy, jora, otırsa bereket tap. O, koncert tıńlayıq. E, sen kimseń ózi? Meniń qolıma uslap. Saǵan aytaman, e, mańlayıń jarıp jibereyin be, a? Ya, qoysa, jora, otırsa. Ey, sen óziń. Ay, mınanı ayırıp. Ey, Sheleke, qoy dedim ǵoy saǵan. Sen de maǵan sóyleydi. Má saǵan, má. Iye, bu nima? To'xtatinglar-da. Nima bo'lib ketdi? Bermenge qáne, qolıńdı qara sındırayın. Sen óziń kim bolıp júrseń? Ey, bet awzı dalǵa boptı ǵo. Ustaz ne qıldı? Qáne, kele ber, kele ber. Осторожно, осторожно. Qáne, qáne, otır. Abayla. Ay, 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 Qospolatov, Qospolatov. Men vinovat, men. Sırtıńnan qulıp urıp qoyıwım kerek edi. Ótken iske salawat, doktor aǵa. Meniń peshanama kór bolıw jazılǵan shıǵar. Ne? Kór bolmaysań. Lekin keshegidey bolıp kóriwiń qaytıp tiklenbeydi. Barmaǵıńdı sanap bilerseń, arı jaǵına kúshim jetpeydi. Yaqshı, demińdi ala ber. Raxmet sizge, doktor aǵa.